7. Only gonna read verse 1. We're gonna check the second verse. Because with these promises, dear friends, let us cleanse ourselves from everything that can defile our body or spirit, and let us work towards complete holiness because we fear God. Verse 2. Please open verse 1. Go see. Yes. Yes, verse 1 yet. It's gonna be fine. Glory to Jesus. Amen. Paul Oti, because we have these promises, dear friends, let us cleanse ourselves from everything that can defile our bodies and spirit. And let us work toward complete holiness because of we fear God. Glory to Jesus. Oh, esisihloko ke besekudala sindimane ndibona napha ku TikTok. Nathi besekuqhutywa ngaso. Glory to Jesus. Isihloko sethu esikwincwadi kaJoshua. Ncwadi kaJoshua chapter 1 verse 2. It Moses my servant is dead. Therefore the time has come for you to lead these people, the Israelites, across the Jordan River into the land I am giving them. Amen. Yandande ke into uyoyilanda from engcambini zayo. Glory to Jesus. Ithi iBhayibhile xa ufunda incwadi yeGenesis from chapter 11. Ithi iBhayibhile bekunendoda ebibizwa ngegama loba nguTera. UTera he was one of the descendant ka Noah. Glory to Jesus. Then the Bible says Terah had 3 sons, Haran, Nahor, and Abraham. Glory to Jesus. Terah was a person who strongly believed with teeth. Glory to Jesus. Terah izithixo bezisenziwa nguye. Akubezenzile izithixo azinqule, ezinye azithengise. Abantu ngela xesha ukuze banqule bekufuneka bayomthenga uThixo uTerah. So I believe that njengoba bethengisa izithixo onyana bakhe bonke bebeyazi ukuthi uThixo wenziwa kanjani. Now bakhule besisizukulwana somuntu besazana noThixo uNoah, but at the long run end up bengazani noThixo nyana. And then now what I believe is that no Abraham naye besazi abathixo abenziwa ngutatakhe uTerah. Now it happened ke into yokubana ithi iBhayibhile, I don't know why he emphasized that Abraham ebenomfazi that was called Sarai, and then the Bible says Sarai ebengafumani bantwana. Now uTerah wathathu Abraham wathathu Sarai kunye noLot, a son of onyana bakhe. Glory to Jesus. And then wahamba wayohlala kwizwe lakwaHaran. Glory to Jesus. Now akubefikile ezweni lakwaHaran, ithi iBhayibhile kuhamba ixesha wasweleka uAbraham uTerah. Now ekubeni eswelekile, ithi iBhayibhile uThixo uyaziveza kuAbraham. Now uThixo ufika uthi Abraham, I want you to leave this place. Glory to Jesus. Because this place le okuyo yindawo apho enezithixo, because othixo bathengiswa khona kule ndawo katatakho yindawo enothixo abenziwe ngutatakho. Now God is saying to him, I want to show you a place that endibekele i-descendants yakho, but I cannot show you the place unless you move out. At least
leave the native country, leave your father's family, leave your brothers, leave everyone. Uye kule ndawo endiza kubonisa yona. Then le ndawo ozoyiboniswa ayiyo ndawo wena that you will occupy yakho, but your descendant will occupy the land. And then the Bible says Abraham wathatha uLote kunye nonkosikazi wakhe uSarai, and then they moved to the land of Haran. The Bible, when Abraham arrived at the land of Haran, God appeared again. As the Lord appeared to him, the Bible says, Lord said to him, I am giving this land to your descendants. And then the Bible says, as he said that I am giving this land to your descendants, the Bible says Abraham immediately wakha isibingelelo. Ngoba le ndawo uyinikiwe kodwa kumele kube khona into ayakhayo khona ukuze anqule lo othethileyo. Akathetha uThixo sogqiba singenzi into ekumele sivile ukuthetha kwakhe kunento ekumele siyenze. Akakwazi ukuthetha uThixo sithule siyibandle thethile. Asivizwe likaThixo kumele kube khona into esiyenzayo, masakhe isibingelelo apho esizomnqula khona uThixo. And then the says wasakhe isibingelelo akasakheli yena, kodwa yazi ukuthi kuthethiwe kwapha your descendant will occupy this land. Your descendant will occupy this land now. Wakhe isibingelelo sakhela the descendant that will come along the way. IBhayibheli wangena phakathi emhlabeni waseKanani, wafika phakathi koBethel ne-Ai, wafika wakha isibingelelo khona ngoba uyazi that there is a generation that is coming. Hallelujah. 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 IBhayibheli wathi kusenjalo wafika endala ezweni laseKanani. That time kufika indala, izwe belisa occupied by the Canaanites. Now xa kufika indala, Abraham is not moved by the severe famine, because uyayazi akuthiwanga Abraham lo mhlaba ndiwunikela kuwo kodwa uthi ndawunikela kwinzala. Even though kufika famine, when you tell me to go to the land of Egypt, I will go. And then Abraham waya kwa Egypt, apha fika khona wathi unkosikazi wakhe is not his wife but his sister. Glory to Jesus. Now wahlala khona ke few days, zangahlala ixesha elide, because kwenzeka ngexesha ehleli khona ufike waxoka wathi uSarai ayengomyeni angunkosikazi wakhe but ngusister wakhe. Now ithi iBhayibhile ukumkani uThixo wabetha ama-Egypt ngeplagues. Now it happened that uPharaoh waya kuMoses and said, why undikhohlisa usithi uSarai is not your wife but your sister. Now into engizoyenza ngizanikhupha nibuyele khona eKanani. Wabuyele eKanani uAbraham. Wafika. It was not only the land of Canaan to be promised away. Upenza kunika descendants, kunika inzala that elingana nenkanyezi. Glory to Jesus. While uSarai, his wife, ebengafumani bantwana, then it happened that wayenyani ke wazalunyana wamthiya ngegama loba uIsaac. Glory to Jesus. Now wanyuka intaba nayo iMoriya, we know the story. Xa efika pha wakhe isibingelelo kwakhona, wabeka unyana ngaphezulu, then koko kwenzeka that uThixo waveza imvu. Amen. So even naye uIsaac, I'm trying to roll up everything now. Even naye uIsaac beke kwaphinda wafika indlala eKanani ngexesha lakhe.
But xa kufika indlala ngexesha lika-Isaac, uthi uThixo, Isaac wena sukuya Egypt, hlala apha eKanani. Glory to Jesus. Lahamba ixesha wafikelela to the third generation, Jacob. Now uJacob uya naye eEgypt ngenxa yendlala. Because lo mhlaba bekuthiwa umhlaba otyebileyo ubaleka amasi nobusi. Akho idingekayo ingekhoyo. But now sibona indlala imani ivela. Then waya uYakobi wafika kwa-Egypt. Ngexesha efika unyanakhe uJoseph ebesele khona pha. Now ufika ubeka kweyona town inkulu, then wafumana ezona zinto zibalulekileyo because ebetyebile umhlaba wase-Egypt. Glory to Jesus. Amen. Ndizodinga ndamanzi amancinci. Glory to Jesus. Amen. Then abefikile eEgypt. La mixesha ukumkani obesazana noJoseph wasweleka. Kwabakhona a king that did not know anything about Joseph. Yathi xa iqaphelele kumkani oluhlanga luyanda luyalubalinitsi. Now into ezokwenzeka apha, abantu kumele bangandi. UThixo wabebethethile wathi inzala kaAbraham iyoba ngenhlabathi. But now the king Pharaoh is saying, no, abantu masingabavumeli babande. Now he is fighting with the plan of God. He is fighting with the plan of God. Wathi mabangandi, and then wabaqoba ngemisebenzi engamandla. Qoba even the woman nazo zisebenza nzima. Glory to Jesus. But kwafika ixesha lapho uThixo abakhuphayo eEgypt, because Abraham ebexelelwe that bazohlala slaves for 400 years in Egypt. Then after 400 years bazophuma eEgypt. Now baphuma ke ngokwe eEgypt. Ithi iBhayibhile njengoba bephuma eEgypt, Egypt ebesemva kwaIsrael efuna ukumbulala. Now it happened that babaleka bafikelela in phambi kwe-Red Sea. Now xa befika phambi kolwandle olubomvu, ulwandle olubomvu luphambi kwabo. Xa bejonga kwelinye icala bekhona intaba. Xa bephinda bejonga kwelinye icala kunentaba. Xa bejonga emva kuno-Egypt oseva kwabo. Now ithi iBhayibhile boyika bakhala kuMoses. Athi uMoses sanikoyika. Misani nilubona usindiso. Sanukoyika. Ngoba iyona nto soyikisayo, it is because we are not ready to cross. Then when we are not ready to cross, we will start to have fear of what we see. Boyika, ithi iBhayibhile belithanda bebekhokhelwa yintsika yelifu. Ikhona into bebehamba nayo, nangona bebehamba bekukhona intsika yelifu. Ithi ebusuku ijike ibe intsika yomlilo. Bebengaphumli kakumnyama ebusuku, intsika yomlilo ibibakhanyisela khona ukuze baqhubeke. Nenye endiyithandayo is that ithi iBhayibhile bekunyanzeleka balilinde ilifu balihleli lide liphakame balandele bona. Bebengakwazi uvele baphakame bahambe ilifu lingaphakamanga. Asikwazi uvele siphakame senze ilifu lisahleli phansi.
sijonga ilifu xa liphakama asikwazi ukushiyeka ndawonye, kumele silandele ilifu. IBhayibhile they followed the cloud, lafika ilifu laphakama lama phambi kolwandle olubomvu. IBhayibhile wathi uFaro esajongile bekunengelosi yamuva yawuma emva kwabo, nelifu lamuva layawuma emva kwabo. IBhayibhile nawo Moses ukafikelela ixesha lokuba phakamisa intonga ebeyiphethe, wathi akuyiphakamisa intonga ulwandle lwavuleka phakathi, waqanda uIsrayeli wawela ulwandle olubomvu. IBhayibhile njengokuba bewela ilifu belingakhanyisanga ku-Egypt, kodwa ke belikhanyisile ku-Israyeli. Now it is high time that ilifu legqibe emnyama in front of the enemy kukhanye phambi kwethu. High time. IBhayibhile kawela xa befinyelela ngaphesheya, nakwenzeka uba wahlisa intonga uMoses, waqala walinda uFaro wangena. IBhayibhile uthe uFaro xa iphakathi naphakathi kolwandle, lakuyo ulwandle labagubungela, basweleka bonke abebeleqa uMoses. IBhayibhile xa befika ngaphesheya, usista kaMoses wakuyihamba, waqala ingoma wathi hase kunye nenkweli yalo uliphose elwandle, hasi nenkweli yalo uliphose elwandle. Oh yini sesihambe kangaka, aluwela ulwandle, yini Yehova siwelile singaphesheya kolwandle olubomvu. The Red Sea was not the Jordan River. Awuwela ulwandle olubomvu awukayiweli iJordan. Sinayo into efuna unikezela kusele sivuye silime siqibile, sisawela ulwandle olubomvu asikafike eJordan. Asikafike eJordan, asikwazi uvele sinikezele sibeke izixhobo sisasandowela ulwandle. Happened that bafika ngaphesheya kolwandle olubomvu. Baqala bafuna ukurelaxa ngoba baweli ulwandle olubomvu, kodwa bababhalele khona kusekanana. Ngoba xa ujonga i-geographic uzofika ubone that aweli ulwandle olubomvu awukafika ekanana, kodwa usekumhlaba waseyiphutha. Awukafiki useseyiphutha, khohliswe nje kuweliswa wacinga ufika, awukafiki usaya. IBhayibhile bathe sebengaphesheya bahamba iintsuku zantathu, abanamanzi abanakutya. Bafikile kwisixeko ekuthiwa kuseMara. Xa befika babona amanzi ngoba banqaniwe kudala behamba, baye bebaleka beyosela amanzini. Bathe xa beqala usela bazincasa ngamanzi akaka. That is why the place was Mara, it is because the water was bitter. Now basela khona baza that namanzi lasiwaselayo akaka ingasasinika wona. Then uThixo enavisa ukuba indumisa ivela kubo ayiginyeki iyakaka. Oh yini uba siqhubeke simdumisa, sizazi uba asimanga kakuhle, indumiso yethu iyakaka. Yini ukumnika indumiso ekakayo simakathi, yini ukumnika into engamanelisiyo, anganeli yini indumiso esimnika yona. Oh Moses, khabenzile inceba, xa uligqabe emthini uliphose kulamanzi basele ngoba bayafa banqaniwe. uMoses waqhawula igqoba liphose emanzini, amanzi aqala uba nencasa.
amanzi aqala uba nencasa. Aqhubeka uIsrael uyayazi biphunga lendumiso yakhe linuka kabi kodwa waqhubeka. That's the only thing uThixo, he feeds on our worship. That's God. He feeds on our worship. If we give him the worship that is bitter, ayiginyeki kuye kumele sibuyumva sizilungiselele siqale sime kakuhle and align ourselves, because asizukwazi ukuwelela ngaphesheya singamanga kakuhle ngemeno. Asizukwazi. The Bible, they carried on. Bafikelela kwindawo ekaphokse Kadesh Barnea. Now when they came to that place, the Bible says Moses wakhetha 12 people from all the tribes of Judah. And then what? Oh, the tribe of Israel, mama wele baye Kanana. Kabefika Kanana babafike bahlole ukuba iKanana le esithenjiswe nguThixo ingaba yindawo enjani. And then the 12 spies, they went and crossed the Jordan River. Asilvanga luvuleka. Asilvanga kuthiwa hayi amanzi ama kodwa sivile siwabone sebengaphesheya eKanana. For 40 days beseKanana. Bajonga ukuthi umhlaba unjani. Ithi iBhayibhile they were amazed. Babona isiqhamo. Hey, bathi nyane elizwe libaleka amasi nobusi lilo elisilithenjisiweyo. Lilo. Kodwa kuthe kusenjalo besajonga izinto zodwa babona nezimbi. Ngoba iKanana singalinde siyilindele ukuba isiphathele okuhle kodwa ngapha okuhle kuzimela ngapha kokubi. Kumele siqale sigqithe kwinto ezithile phambi koba sibe ngapha ya. Glory to Jesus. Amen. Ithi iBhayibhile bafika bazula 40 days. Bakhe isiqhamo. Uthi igrapes ababekhile indoda inye ingakwazi uyiphatha. Bakha igrapes zaziphethwa ngamadoda amabili bezifaka kupole. Babuya nazo. Bafika babuyele eKadesh. Xa befika eKadesh, ithi iBhayibhile basinikezele ireport. Bathi ewe izwe eli silijongile. Libaleka amasi nobusi. Lityebile wonke umhlaba wakhona. But we saw the descendants of Anak. Sibone ingqilimbela zamadoda. Ngeba siyanqwenela uwela siye eKanana. Ngoba okuhle esikubonileyo siyanqwenela. Kodwa kunento esoyikisayo. It is the descendants of Anak. Walibala uIsrael uba besike sawela ulwandle olubomvu. uThixo wenza umangaliso. Besike satyiwa zinyoka. uThixo wenza umangaliso. Besike saqaqalwa ngamanzi la uThixo wawenza umangaliso. Ngenxa yoba bebona the giants in Canaan boyika bathi asinako ukuwela siye ngaphesheya. Waqala pha ukona ngoba bazalwane asinako ukoyika xa siliviliswe. Into esoyikisayo, it is because asimanga kakuhle endaweni kuyiyo. Into esoyikisayo, it is because asilungiselelanga ukuwela. Ngoba ukuwela yinto elungiselelwayo. Asikwazi ukuwela siye ngaphesheya while we are not ready.
ngoba before we even cross kumele sidwaliswe ngoba ikanana ikalelwe ngathi iyasazi. Amanzi aJordan ayalelwe ngathi ayasazi. Into ebalulekileyo ukuba thina sizazi nathi ngoba thina xa singazazi sizowuya sifuna ukuwela and the water won't recognize who are these people. Ngoba imeko esijongene nayo kumele isazi. Manje kuYesu there was time apho atheka ebuya entabeni edibana kunye no Elijah and Moses, and then he came down from the mountain. Ithi iBhayibhile wathi ka wafika the disciples were surrounded by the crowd. Now when they were surrounded by the crowd, the Bible says, but what Yesu evela, one of the crowd babalekela uYesu. Xa befika kuYesu bathi ndigulelwa ngumntwana. Umntwana wam, he was having a seizure, eqhuzula. Now what happens is that abafundi bakho wena Yesu abakwazanga ukumphilisa umntwana. Because the Caesar is a demon. That demon did not recognize them because they were not filled by the power of the Holy Spirit. Now the sickness cannot recognize them. Ngoba xa singamanga kakuhle imeko ayisazi. Uyawuthandaza uncame, ukhalimela uncame ngoba imeko ayazani nawe ayikwazi. Uyolibiza igama likaYesu ukhalimela idimoni liselihleke ngoba alazani nalo lithe nqawa. Who is this one? Ubani ngokulo? Who is this one? Praise God. I believe I have few minutes, not hours, few minutes, not hours. Now, sense of God. Kwenzeka ukuba njengoba idemon alifuna uphuma, it is because the demon does not recognize them. Now ukuze ube recognized by the situation or by the demons, you must be filled. That is why we hear Paul a city kwincwadi yes 1 Corinthians chapter 4. Uthi Paul, we pray in tongues to edify ourselves. We edify ourselves. When the Bible says we edify ourselves, it means that siyazakha ngaphakathi. Siyazakha ngaphakathi. So we understand that kunemfazwe zabamoya esijongana nazo. There was a time Jesus was about to be crucified. Now, as he was about to be crucified, the Bible says, ebehamba no Peter, James, and John. Now, bathe xa behamba bafikelela endaweni ekuthiwa kuseGetsemane. Bathe xa ufika eGetsemane, ithi iBhayibhile uYesu moved few steps from the disciples. Now, abe move as steps from the disciples, the Bible says Jesus started to pray. What Allah wathandaza
Because uYesu ngexesha ebethandaza ebethandazela kube sazi kukhona apha kufuneka fike agqithe khona ngoba kunezinto ebekumele azinqobe emthandazweni. uYesu understand that kunengcwaba ekumele aloyise ngoba akunyanzelekile ukuba aqale emthandazweni. The Bible wathandaza and he kept on praying. I'm about to close. He kept on praying. Wathandaza waqhubeka nokuthandaza. Ithi iBhayibhile uthe ethandaza njalo wathi xa ejonge emva balele. Ithi iBhayibhile wabuyela emva wathi nilala njani, vukani, thandazani. Ithi iBhayibhile baphinde benza lo mlembana. Waphinde uYesu waqhubeka waya phambili waqalisa wathandaza. Ithi iBhayibhile nje ubethandaza wakhonfisa umlilo. Ithi iBhayibhile uthe umlilo xa ikhonfisa wakhonfisa okwegazi. He prayed. Balekile lo thandazo. Ungaze udele umthandazo. Ibalekile into thandaza. Sipinde sibuyele eShittim. Now to the place ekubekuyo Israel before bawele. Bekuthwa kuseShittim. Now they camped there. Njengoba bekhempe phana, ithi iBhayibhile kwenzeka that babona intombi zama Moab. Intombi zama Moab ba introduce koThixo bakwa Moab. Oh yini sekusele insuku ezintathu basiwele. Nanko uIsrael eqala ukona. Sesifikile nje sesisondele kusho basiwele. Cha into inye sidi lelifa likaphakama. Lifa likaphakama. Na uIsrael emosha esona ekhonza oThixo bakwa Moab. iBhayibhile uThixo wanomsindo. Njengoba enomsindo uThixo wabulala 24,000 men. Bafele eShittim. Fela khona. Bingengumnqono wami okube khona abantu abasheka eShittim. Ngokwami umnqono bengaba anga wonke umuntu okhona eShittim ayiwele iJordan. Ithi iBhayibhile kwakukhona abanye bachwechwa bafika kuMoses bathi no. Thina masingaweli thina masishiyeke apha sicela uzakhela eyethu imizi apha. Wathi uMoses uba nenza lonto sawuphinde sibethwe another 40 years sihlala apha eShittim sibhadula apha. Ngoba into yonkolo uThixo uyakubhadulisa ungafiki ngexesha ebekufanele ufike ngalo kwi-destiny yakho. The reason why they delayed eKadesh Barnea ingoba abantu babezinhlola bafike boyika bathi boyikisa nabanye abantu bacinga ujika. Ukona uThixo kuyamdileya ekubenenza umsebenzi wakhe ngawe. Glory to Jesus. Amen. Dicela simingenyawo. Dicela simingenyawo.